Хуссар Ирыстоны йӕ тӕмӕны бацыд мыд ӕмбырд кӕныны рӕстӕг. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та уымӕн ӕвдисӕн у. Кӕны мыдыбындзыты куыст. Йӕ мыды чыргъӕдтӕ сты бирӕ, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Иу хаттӕн мыд ӕрӕмбырд кӕны 800 килограммы бӕрц. Куыд ӕнтысы ахӕм адӕмы рӕгъмӕ йӕ продукци рахӕссын, стӕй цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ ӕмбӕлы йӕ куысты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Цхуырбаты Леонид мыдычыргъӕдтӕ дары 40 азӕй фылдӕр. Цӕвиттон, мыдыбындзытӕ рагӕй уарзы, суанг йӕ сабийы бонтӕй. Ӕнцондарӕн не сты, хъӕуы сын тынг бирӕ тыхтӕ ӕмӕ хъару, фӕлӕ уыцы куыст бирӕ уарзы ӕмӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Ӕрыгон уӕвгӕйӕ Леонид йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дардзӕн мыдыбындзытӕ. Aztán hozhasott ma fedőszömmel Grisakon Heimatsachen da Zarin Ныртӕккӕ йӕм ис 200 мыдычыргъӕдӕй фылдӕр. Алы мыдыбындзы мыггаджы дӕр цӕры иу мадӕл, уым та 35 000 мыдыбындзы. Алчидӕр дзы кӕны йӕхи сӕрмагонд куыст. Нӕ сюжеты хъайтар Леонид иу сезонмӕ ӕрӕмбырд кӕны 800 килограммы бӕрц мыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, мыд сисын хъӕуы, бындзытӕ йӕ сӕхӕдӕг куы бахгӕной, уӕд. Иу сезонмӕ мыд райсын цалдӕр хатты, фӕлӕ боныхъӕдӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, стӕй ма мыд цавӕр бынаты ис, уый дӕр. Зӕгъӕм, быдыры цы мыдымбырд цӕуы, уый хъӕздыг у дзӕбӕхгӕнӕн микроэлементтӕй ӕмӕ витаминтӕй, уыгӕрдӕны мыд та у хӕрздӕф ӕмӕ адджын. Леониды сӕйраг нысан – дарддӕр мыдыбындзыты куыст кӕнын. Уый йӕхиуыл ӕнауӕрдгӕйӕ архайы, цӕмӕй йӕ мыд хуыздӕр уа, ӕххӕст кӕны нырыккон техникон домӕнтӕ, агуры ног методтӕ. Куыд ныр радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕлхӕнджытӕ хъуамӕ разыйӕ баззайой, йӕ мыдӕй йын куы балхӕной, уӕд. Уый Леонидӕн у йӕ сӕйраг хӕстӕй иу. Къутӕрты Айдӕ Чочиты Фатимӕ Харебаты Арнольд ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.